Bekkunore moitri aro hojpana Obaidana Forest Monastery-tun. Ei ye sroddhaban dayok dayika, ama Buddho asonan banette ei ye mistiriye ham gora docchon. Ibot ektal tenga lagibak ba horoj age ai dol guri banebong. Jattun jattun Buddho asonan banebatte hale dan guribar mone hoi, it lage, mistiri bedon lage, hoto hissu cement lagibo. Hale dan guribar mone hole molloi contact guri pariba. 9636762211. Ibot mor contact number, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Iben je Obaidana Forest Monastery ba North East India-r bego dangor Theravada Buddho Vihara. Buddho hattoyo Buddho asonano ekka dol gombhir ona dorkar. Ibot enei hajar hajar manye sroddha gurinei Buddhore sebona guribak, tobona guribak, pujo guribak. Eret din Bhogoban Buddhore debo manobe pujo guribak, onek punyo obo, dangor ham. Senotte jatto jatto mone hoi ei Buddho asonan banebatte tenga poije dan dokkine guri pariba. 100 it dan gurile 1500 tenga, 1000 it dan gurile olode 15,000 tenga. Bana ido olode 2000 lakkon de ibot, 2000 something sedokke lagi paro na ei Buddho asonanot. Te aro cement ek bag dan golle, kering tering, udoni lamoni charge didai, bekkan didai 800 tenga dori de ami. Edokke gurinei. Bhogoban Buddhore je ami ibot stable, permanent guri dol guri je bojebong. Ei thik ei punyor phole tumi olode jidu de jasat stable, side sojja nei, dor boi nei guri thei paro para. Honoittet gele do munissoron monot ekkan dor tai, hon sure ludibak nahi, hon dagede hejebakkoi nahi, hono manye bom pude dibak nahi, nahi suri pude dibak ki, e dhoron ekkan dor tai, boi tai onek munissor somoyot. Ei je Buddho asonan banade tenga poije ba dan dokkine goranar punyo phole jidu je sat oboi, nirboi, side nei guri santi guri thei paribelloi punyo bagi obade tumi jonme jonme sugi oi je para oi para. Te ei Buddho asonanot olode jara jara dan guribar mone hoi, arokbar dongor, 9636762211. Ibot mor contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Ejo sroddhaban dayok dayika bekkunore mui appeal gorongor je amaro gora puribo iben. Senotte ejo punyo bagi ogi. Ibot enei hajar lokko koti manye poran juribakki. 1 bojor noi, 2 bojor noi, hoyek so bojor song. Ibot enei Buddho dhormo sunibek, sil somadhi palibakki. Manjor monor poranot Buddhor proti sroddha jagibo, sroddha udoy obo. Ei punyor bagi, moha punyor bagi tumi oba. Ei ecchettun dhori ham arambo gocchi ami. Ecche olode 21 tarik March 2025 ingreji. Bekkunore moitri aro hojpana, jonme jonme sugi odagoi, dukkon no tedo. E mano hule, predo hule, osuro hule, norogot tumi honodin jonmo dharon no gottagoi. Jonme jonme mane hule maneyo sompotti, debo hule debo sompotti lab gurida. Ongo protyongo mon poran tomar poripunno odo, honodin bikolango, oddongo, helok helak edokke jinghani tumi lab no gurida. Jonme jonme susomoibo gom jinissan lab gurinei guri, Buddhor sikke Sotguru Thakur lab gurinei guri, porom suk nirban lab odo. Ejo sale tumi bekkune je jedok pare. Tar bile 100 it dan guribar 1500 tenga nei. Ekkan ido bile dan gorotte 15 tenga oleyo ta juronot settoman no agede. Siyeno ami warmly welcome guri, bejara tattun bana siyeno agede. Sroddha. Hintu je jedok pare, je jittur pare bej gurinei bujebatte hojoli aro moitri.